Ih hnoi yie oix njaaux taux nyei fai oix mbuo juangc jienv hoqc nyei oc. Hoz dauh yie gorngv douz zieqc laangz. Douz zieqc laangz Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie. Yie hnamv jienv gorngv dorh Tin-Hungh njaaux yie nyei waac, Tin-Hungh dorh daaih njaaux mbuo fih hnangv nyei. Sienx gorngv mbuo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo maaih Singx Lingh zoux mbuo fin-saeng, mbuo yaac buatc fih hnangv dongh hnangv yie buatc nyei, weic zuqc mbuo yietc zungv buatc taux Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv tong taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ih hnoi yie hoz dauh yie gorngv douz zieqc laangz Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie. Maaih deix nor mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz ziex nyungc gorngv taux douz zieqc mbuo nyei laangz hnangv nor oc. Mv baac yie gorngv dien jiez gorn daaih gorngv taux douz hnangv nor zieqc, douz zieqc nyei gorn hnangv nor. Douz zieqc yiem haaix jiez gorn oc? Maaih deix mienh ninh mbuo zungv ninh mbuo hnamv taux nor, jiez gorn ninh mbuo gorngv cie yienh mbeux, maaih norm domh cie nor, cie yienh mbeux yiem Monday loz-aanx zanc, juqv hnoi jiex daaih oc. Loz-aanx zanc mbeux yiem wuov 299 diuh domh jauv caux Carr Powerhouse. Maaih deix mienh oc, ninh haiz gorngv the Carr fire, the Carr fire, mv zeiz cie oc, mv zeiz cie douz zieqc. Diuh jauv naaic heuc Carr Powerhouse. Carr Powerhouse jauv nyei, douz zieqc yiem diuh jauv jiez gorn daaih liuz, mv norm douz fai gorngv deix zanc douz zieqc ndongc naaiv jangv naaiv se heuc Carr Powerhouse oc. Naaiv diuh jauv hnangv nor se gorngv heuc Carr fire. Wuov zuqc hnangv nor, zoux haaix nyungc heuc naaiv oc? Mbuo buatc yie gorngv mbuo diuh jauv nyei gorn hnangv nor, se douz se hnangv nor heuc nor. Mbuo buatc taux ih zanc lungh ndiev mienh hiuv duqv taux gorngv norm douz heuc haaix nyungc aqv, weic zuqc jiez gorn zieqc naaiv yiem diuh jauv weic zuqc norm cie. Zieqc ndongc haaix jangv oc? Mbuo buatc taux ih zanc ih hnoi ih ndorm oc, juqv hnoi jiex daaih, zieqc duqv 90 cin lengh acre mi'aqv oc. 90 cin lengh acre aqv, gauh jangv jiex mbuo nyei mungv, mbuo norm mungv naaiv oc, Redding norm mungv naaiv gauh camv jiex naaiv i gouv. Sorng mbuo zorqv nor mbuo norm mungv daaih gapv zunv douz zieqc dorngx nor gauh camv i gouv. Zieqc ndongc haaix camv oc? Ninh mbuo funx daaih nor se gorngv zieqc muotc nzengc biauv nor, 530 norm biauv naaic ninh mbuo funx daaih nor gengh zieqc njang nzengc taux ga'ndiev ndau mi'aqv. Aengx maaih 100 lengh nor zieqc yietc nqanx, zieqc nqanx zieqc buonc, funx daaih nor zungv 600 lengh norm biauv ninh mbuo zieqc nzengc mi'aqv. Hnangv nor oc, nzuonx seix maaih ziex dauh oc, nzuonx seix maaih biaa dauh. Maaih i dauh mborqv douz Janx, liuz maaih buo dauh, maaih dauh gux taaix caux jienv i dauh fun. Mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor. Maaih deix lorz mv buatc, mv baac ninh mbuo gengh lorz buatc sin. Naaiv daaih nzuonx seix gauh camv naaic. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc oc, juqv hnoi jiex daaih naaiv maaih biaa laanh mienh nzuonx seix. Maaih camv nyei lorz mv gaengh buatc. Mv baac mbuo buatc aav lamh 40 cin laanh mienh ninh mbuo zuqc suiv ninh mbuo biauv. Suiv ninh mbuo biauv, biaux ninh mbuo dorngx oc. Ih zanc mbuo hiuv duqv nor, douz naaic corc norm ziangh hoc corc jaa zieqc hiaangx jienv mingh. Ih zanc naaiv hoc Janx nyei waac gorngv maaih 5% oc, biaa gouv contain 100 gouv naaic, maaih leiz gorngv norm hoc naaiv ninh daaih mv haih gunv duqv ih dangh douz daaih zieqc jienv mingh nyei, nziaaux buonc mingh haaix ndau, douz zieqc mingh haaix ndau. Mbuo buatc oc, ih zanc norm ziangh hoc oc, maaih 3300 dauh mienh mborqv douz nyei Janx. Mborqv jienv ih zanc oc. Mv baac ninh gorngv aengx maaih jaa camv jienv mingh, maaih 328 norm fuqv douz cie oc. Liuz maaih 60 norm domh cie, maaih 17 norm cie ndaix douz ga'naaiv njiec nyei gu'nguaaic. Liuz maaih 62 norm dongh cie cenv nyei ga'ndiev ndau cenv jauv daaih bun douz mv zieqc. Ih zanc norm ziangh hoc naaic mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor, liuz mv baac yie mangc taux yiem mbuo Tin-Hungh nyei m'zing oc, fai gorngv yiem mbuo Tin-Hungh nyei waac njaaux taux yie nor, yie gorngv taux douz zieqc mbuo nyei laangz oc. Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie oc. Liuz yie gorngv mbuox mbuo taux douz nyei jauv liuz, ih zanc yie gorngv taux mbuox mbuo oc, Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie. Da'yietv nyungc oc, mbuo buatc taux maengc nyei ndongc haaix jaaix, maengc ndongc haaix jienv Tin-Hungh njaaux taux yie oc. Maengc ndongc haaix jienv, maengc ndongc haaix jaaix, weic zuqc maaih i dauh mborqv douz Janx siev ninh mbuo maengc. Maaih dauh ninh youv jiex Whiskey Town ga'hlen oc, maaih dauh yiem ndau mbuo mienh nyei laangz ga'hlen. Ninh mbuo zuqc daic weic njoux mbuo mienh, njoux baeqc fingx mienh. Naaiv njaaux taux yie oc, i dauh mborqv douz mienh zuqc daic weic njoux baeqc fingx mienh. Njaaux taux yie gorngv Yesu ninh ganh zuqc daic weic njoux mbuo zuiz-mienh. Mv deix naaiv ninh mbuo mborqv douz naaiv ninh mbuo mv mangc taux ninh mbuo maengc oc, weic zuqc ninh mbuo oix njoux baeqc fingx mienh, ninh mbuo mv oix bun douz daaih zieqc mbuo baeqc fingx. Ninh mbuo mv gunv daic nyei ziangh hnoi ziangh muonz nyei mborqv, corc mbuo buatc taux nor mbuo hnangv nor mbuo hiuv duqv oc, ninh mbuo zoux nyei gong gengh kouv gorx. Mbuo yiem naaiv ndongc naaiv go leih douz, ndongc naaiv go zungv ndongc naaiv yuoqv. Ninh mbuo yiem jienv douz mangc jienv douz mborqv ziangh hoc naaic, mbuo mangc oc, weic naaiv mbuo zoux baeqc fingx mienh, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo buatc mbuo nyei laangz maaih jienv yienx camv gorngv mbuo laengz zingh ninh mbuo zoux nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, Tin-Hungh nyei en-zingh, Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo naaic. Mbuo mangc taux ninh siev ninh maengc weic mbuo, mbuo mv haih la'kuqv ninh en-zingh oc, weic ninh daic bun mbuo haih duqv ziangh jienv. Mv deix mborqv douz mienh i dauh zuqc daic nor, lunx nyei, ninh mbuo 30 lengh hnyangx nyei mienh, maaih dauh 80 hnyangx, maaih dauh 30 hnyangx hnangv. Ninh fu'jueiv caux gauh lunx nyei fu'jueiv. Ninh mbuo yiem mbuo laangz nyei mienh, mborqv douz nyei mienh. Naaiv meih hnamv duqv zaaic nyei fai oc? Meih nqox mingh zoux gong zanc mv duqv nzuonx mi'aqv. Naaiv hnangv nor nyei, i dauh daic weic njoux oc baeqc fingx mienh. Yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv zueiz jienv mienh oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv dauh mienh ninh mbuo zoux douz nyei zieqc biauv. Mbuo nyei muoz-doic nyei biauv zieqc, mbuo nyei haih nziaauc doic nyei biauv zieqc, mbuo nyei jiu-baang nyei doic nyei biauv zieqc. Mbuo hiuv duqv nyei, yie mbuo nyei fu'jueiv faix gorngv mv baac hiuv duqv ninh mbuo nyei doic nyei biauv zieqc. Se gorngv zieqc duqv 600 lengh norm naaic nor, ndongc haaix maaih dauh mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc mbuo nyei laangz naaic faix nyei. Weic naaiv yie jangx taux naaiv oc, da'yietv nyungc yie hoqc taux naaic, mv deix mienh zuqc daic naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo daic hnamv jienv gorngv ninh mbuo zoux gong lorqc, zeiz lorqc, ninh mbuo gong mv baac ninh mbuo oix njoux mbuo. Yesu ninh daic weic njoux zuiz-mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor mangc taux oc, da'yietv nyungc nor hoqc taux naaic. Da'nyeic nyungc yie mangc taux naaic aqv, yiem naaiv baamh gen cuotv nyei jauv naaic, zuqc taux dauh dauh mienh. Naaiv hnangv naaiv douz nor, douz yiem mbuo laangz naaic, zuqc taux dauh dauh mienh nzengc. Mv gunv sienx fai mv sienx fai, douz naaic ninh mv haih simv, ninh yaac mv haih mangc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih gorngv weic naaiv weic wuov se daaih douz zieqc orqc. Mbuo haih gorngv nduqc nyungc douz zieqc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc gaax Tin-Hungh njaaux haaix nyungc mbuo ganh nyei maengc. Mv zeiz njaaux taux mienh nyei maengc, mv baac njaaux taux mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo buatc lorqc, maaih ziex dauh ninh mbuo gan longx gorx Tin-Hungh nyei mienh, yie hiuv duqv ninh mbuo orqc. Ninh mbuo longc ninh mbuo maengc daaih njoux mbuo, maaih ziex dauh zungv paaix jiex mbuo nyei. Ninh mbuo biauv zoux zieqc nzengc. Maaih ziex dauh orqc, ninh mbuo zoux ziex nyungc gan longx Tin-Hungh, kaeqv mienh jiex jauv naaic ninh mbuo zipv ziex nyungc. Zunh kuv fienx nyei jauv ziex nyungc naaic ninh mbuo tengx camv gorx, yiem mbuo laangz naaic mbuo buatc taux maaih domh zunh kuv fienx sic naaic ninh mbuo liuc leiz ziangx, ninh mbuo biauv zieqc nzengc, weic zuqc ninh mbuo yiem nyei dorngx daaih yiem douz zieqc nyei dorngx. Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv naaic eix leiz naaic, sic fai douz fai naaic zuqc taux mouz laanh mienh. Weic yietc diemv hnangv, mbuo buatc yietc diemv douz dongh wuov dauh mienh nyei cie hnangv nor zieqc taux naaiv hnangv. Jiez gorn faix gorngv Monday orqc, yie mbuo buatc taux yie mbuo yangh jauv orqc, yie mbuo buatc douz mv diev nui-nui wuov hnangv. Tuesday yie mbuo mangc buatc diev nui-nui wuov hnangv. Wednesday mbuo mangc orqc, hlo jienv mingh aqv. Thursday mbuo buatc gengh hlo jienv jiex, gauh camv jiex. Yie gorngv nyei eix leiz naaiv orqc, bun mbuo mangc taux naaic, diemv douz hnangv. Yietc diemv douz faix gorx mv baac haih hoic yietc zungv mienh ndongc naaiv camv, mbuo nyei laangz naaiv ndongc naaiv camv lorqc, ih zanc lungh ndiev mienh naaic buatc nzengc. Naaiv yie gorngv mbuo, zorqv douz naaic hnangv zuiz naaiv nor orqc, daaih hnangv nor aqv. Mv diev bingv hnangv, mv baac hoic nzengc yietc zungv. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv, Yaakopv ninh gorngv, douz naaic hnangv mbietc nor. Douz naaic hnangv mbietc nor, gunv jienv nyei douz naaic zouv hnaangx orqc. Mbuo mouz laanh mienh longc douz zouv hnaangx, gunv jienv nyei douz naaic mbuo zouv hnaangx. Mv baac mv gunv nyei douz nor, zieqc nzengc lomc, zieqc nzengc laangz. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei mbietc naaic, Yaakopv Sou gorngv mbuo mbietc hnangv douz nor, diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mbuo haih longc mbuo mbietc daaih gorngv daaih longx nyei sic. Mbuo haih longc mbuo mbietc gorngv daaih orqc, ih zanc norm ziangh hoc naaiv lengc jeiv douz zieqc nor, mbuo haih longc mbuo mbietc gorngv daaih kuinx mienh, orn mienh, nunz mienh, njaaux mienh taux Tin-Hungh jauv. Fai mbuo haih longc mbuo mbietc gorngv daaih mienh gauh gamh nziex, gorngv haeqv mienh, gorngv daaih bun mienh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo longc mbuo mbietc gorngv zien nyei sic fai gorngv hmuangv nyei sic. Mbuo haih longc mbuo mbietc hnangv nor. Douz naaic beiv taux mbietc hnangv nor orqc. Ging-Sou ninh njaaux taux bun yie mangc taux. Da'nyeic nyungc yie hoqc taux naaic hnangv nor. Naaiv nor bun yie faix fim nyei gorngv orqc, dongh buatc cuotv daaih nyei sic, mbuo mv haih gorngv taux naaic weic naaiv weic wuov, laaix naaiv laaix wuov, feix duqv naaiv feix duqv wuov, mbuo mv haih hnangv nor. Da'faam nyungc orqc, mbuo mangc taux haaix nyungc baetv daetv daetv orqc. Da'faam nyungc orqc, Yesu orqc, yie buatc taux orqc, gamh nziex jauv orqc. Da'faam nyungc zorqv gamh nziex nor, mbuo taux douz naaic mbuo yiem gamh nziex nor. Yesu ninh gorngv taux gorngv orqc, mbuo mv duqv gamh nziex mienh dongh haih daix mbuo nyei sin. Mv baac dongh gamh nziex dongh Tin-Hungh, mv daan gorngv haih daix mbuo sin, mv baac bun mbuo lingh wuonh haih ndortv zuqc dongh yietc liuz maiv daic nyei douz. Mbuo gamh nziex nyei, mbuo gamh nziex orqc. Gamh nziex mv zeiz gamh nziex ih zanc naaiv douz. Naaiv douz naaiv zaih dangh nziouv zanc orqc, douz daic ziangx, ih zanc mv daic orqc, ih zanc zieqc jienv hiaangx gorx maiv maaih maiv hmuangx mbuo nyei deic-bung orqc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo orqc, Yesu gorngv deic nyuoqc nyei douz naaic yietc liuz mv daic, mbuo zuqc gamh nziex naaic, gamh nziex naaic. Naaiv bun yie mangc taux, yie mangc taux douz gengh hnangv nqoi faaux gu'nguaaic daaih yie leih go nyei, mv baac nzanc siqv nyei faaux ndau gu'nguaaic daaih. Maaih dauh mienh ninh mbuo gorngv orqc, ninh mbuo buatc douz-fing ndaix daaih gengh se hlo gorx yiem jienv ninh mbuo biauv-hlen. Ninh mbuo buatc taux douz njunh njunh nyei taux orqc. Haaix dauh baac mbuo yiem mbong nyei mienh mbuo buatc nzengc douz njunh njunh taux fatv mbuo sai suiv orqc. Yie gorngv mbuox mbuo orqc, naaic douz naaic mbuo gamh nziex nyei. Maaih deix biaux, ninh gorngv biaux gorx jauv zaeqv gorx mv fungc aqv, gamh nziex jienv daic biaux. Yie doqc taux maaih dauh janx naaiv, ninh gorngv ninh daaih mv gunv loh, janx zoux doqc baac ninh niouv gau jienv zeix zeix jauv baac niouv jienv biaux aqv. Naaiv laaic duqv mbuo daic ziangx haih douz njunh njunh nyei taux fatv gorn ninh mbuo laangz ga'hlen. Naaiv hnangv nor, maaih deix douz zuqc faaux jienv ninh mbuo biauv-hlen naaiv, ninh mbuo sai biaux. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, njaaux taux Tin-Hungh njaaux taux nyungc naaic, Naaiv douz naaiv gamh nziex lorqc, zuqc faix fim lorqc, mv baac mv zuqc gamh nziex taux ndongc duqv deic nyuoqc nyei douz daaih yietc liuz mv haih daic, dongh yietc liuz yiem jienv wuov, sortv mbuo duqv yiem naaic orqc, bungx sing bungx qiex, mbuo mv haih biaux duqv ndutv deic nyuoqc nyei douz cuotv liuz mbuo biaux gan Yesu wuov diuh jauv. Oix zuqc sienx Yesu Giduc nduqc nyungc haih biaux duqv orqc. Weic naaiv zorqv mbuo doqc Ging-Sou ninh gorngv mv duqv zoux nyungc zuiz mienh, zoux nyungc zuiz mienh mv duqv mingh tin-dorngh guoqv orqc. Hnangv nor mbuo simv nqoi nyungc zuiz, weic zuqc mbuo mingh tin-dorngh, mbuo mv mingh deic nyuoqc. Naaiv ninh njaaux taux orqc, mbuo mv duqv gamh nziex taux mv guaax douz, the coal fire. Mbuo gamh nziex jiex the hell fire, deic nyuoqc nyei douz orqc. Naaiv Tin-Hungh njaaux taux yie hnangv nor. Da'feix nyungc Tin-Hungh njaaux taux yie orqc, naaiv njaaux taux donv nyei jauv, warning, heeding the warning. Mv muangx waac nyei jauv orqc. Yie gorngv taux meih mbuo oix zuqc sienx Yesu se duqv yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc gan Tin-Hungh nyei jauv se daaih mingh taux tin-dorngh nyei jauv. Yesu zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv gan Tin-Hungh jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu gorngv haaix dauh sienx kaux yie mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie njaaux mbuo taux naaiv, yie dorh Tin-Hungh waac daaih kuinx taux mbuo. Maaih camv nyei mbuo muangx, maaih camv mbuo sienx, maaih camv mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz taux naaiv deix jauv mbuo mv sienx, mbuo sienx taux nyei mv baac mbuo mv sienx ei. Mbuo haiz ninh gorngv nyei mbuo sienx taux lorqc, mbuo daaih zoux leiz nyei mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv gaengh ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv yie buatc taux naaiv douz naaiv, yie buatc taux gengh maaih nyungc naaic hnangv nor, douz naaic yie jangx jienv zieqc duqv juqv hnoi aqv. Zieqc gorn oc, yie caux waanc douc mbuo yangh jauv nziaauc. Yie mbuo maaih hnoi nor mbuox ninh mbuo yangh jauv nziaauc, yie mbuo mangc wuov mbong yie mbuo, naaic buatc dien yietc diuh douz faaux zuqc cutv wuov hnangv. Yie mbuo ziouc gorngv, buatc douz nyei, wuov hnangv mbong wuov, naaic yie mbuo daaih mv benx nyungc, weic zuqc yie mbuo hnamv jienv yie mbuo zuqc mingh wuov douc ndiangx-siqv nziaauc. Mv baac naaic mv dien douz naaic mv gamh nziex mingh duqv nyei, yie mbuo hnangv nor hnamv oc. Liuz mv baac yie buatc taux Tin-Hungh njaaux taux yie naaic, mbuo oix zuqc muangx donv nyei waac. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv, dorh Tin-Hungh donv nyei waac mbuo gauh fatv oix zuqc muangx, weic zuqc haaix nyungc? Janx donv mbuo lauh, douz daaih aqv, douz daaih aqv. Maaih deix mienh yiem naaiv duqv 20 hnyangx, maaih deix mienh yiem naaiv duqv 30 hnyangx, maaih deix mienh yiem naaiv duqv 50 hnyangx. Mienh donv oc, douz naaic mv buatc daaih jiex taux naaiv. Naaiv mbuo buatc oc, douz daaih aqv, douz daaih aqv, Yesu oix daaih aqv, Yesu oix daaih heuc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, sienx Yesu gan longx Tin-Hungh, mv duqv zoux zuiz, mv duqv baamz zuiz, gan longx Tin-Hungh. Mv baac maaih deix mienh daaih mv muangx. M'daaih hnangv janx donv douz naaiv, douz daaih loh, douz daaih loh, yie mbuo mv zuqc nzauh lorqc, zuov jienv janx ngaengv gaengh se daaih biaux. Naaiv mv zeiz haaix dauh mienh oc, nyei maa oc. Nyei maa gorngv ninh gorngv, yie mbuo nyei laangz zong wuov buonc janx naaic zoux FBI. Ninh naaic maaih mengh hoc nyei gong, ninh zoux zinh ndaangc hungh jaa, domh hungh jaa gong. Ninh biaux yie biaux, yie gorngv mbuox nyei maa, maa, meih hiuv duqv nyei. Se gorngv m'deix janx biaux, meih yaac biaux, yietc zungv biaux, jauv zaeqv nzengc aqv. Meih zuqc biaux ndaangc, zuqc biaux ndaangc. Yie heuc meih heuc ninh biaux, heuc ninh biaux, heuc nzunc ninh gorngv, biaux loh, biaux loh, biaux aqv, biaux aqv. Daaih heuc gorngv biaux loh, biaux, biaux aqv. Zuov taux janx daaih ngaengv gaengh gorngv biaux mv biaux daic aqv oc. Ninh mbuo biaux cuotv daaih cie youh maiv maaih aqv. Ok, cie youh mv maaih aqv. Haaix nyungc la'kuqv mv dorh. Orqc, ndie mv dorh, yungz mv dorh, ga'sie gamh nziex gorngv cuotv aqv. Liuz cuotv daaih jauv zaeqv nzengc, mv haih mingh aqv. Yietc gau naaic niouv biaa buon nyei jauv, ih zanc niouv i dimv nyei jauv yaac mv taux. Mbuo maaih deix hnangv nor zeiz hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv aengx gamh nziex daaih hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc orqc? Daaih hnangv yie donv mbuo nor, Yesu daaih, Yesu daaih aqv. Yesu mv lauh daaih aqv. O, gorngv duqv 2000 hnyangx orqc, naaic Yesu mv daaih lorqc. Gorngv duqv 2000 hnyangx Yesu mv daaih lorqc. Yesu daaih nyei hnoi naaic, mv maaih daaih hiuv hnangv janx-zaqc nor, janx-zaqc daaih ninh mv mbuox mbuo, m'daaih hnangv douz daaih ninh mv mbuox mbuo, douz nor mbuo m'zing corc mangc jienv nyei. Mv muangx nyei waac nyei mienh mbuo buatc orqc, maaih ziex dauh mv daan gorngv yie ganh domh mienh, mbuo maaih ziex dauh yiem mungv nyei mienh, maaih ziex dauh mbuo muoz-doic cien-ceqv haih nziaauc doic fu'jueiv fun-faqv orqc, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo biaux, biaux, biaux. Gorngv mv zuqc gorngv nyei, yie mv gamh nziex lorqc, naaic yiem go go yiem huaav mbong ziqc mbong ziqc koiv, maiv haih taux yie mbuo. Liemh zeih douz taux orqc, ninh mbuo mv mbenc ninh mbuo zuqc kouv. Zoux haaix nyungc mv mbenc zuqc kouv orqc? Tin-Hungh njaaux taux yie orqc, mv mbenc nyei mienh, mv sienx Yesu nyei mienh zuqc kouv orqc hnangv nor. Yesu daaih nyei mienh orqc, mv sienx Yesu mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Yietc liuz mv daic nyei douz naaic gengh zuqc kouv. Hnangv naaiv douz zieqc mbuo nyei laangz nor, mv sienx Tin-Hungh mienh orqc, douz zieqc zuqc orqc, mbuo buatc taux orqc, ninh mbuo zuqc kouv hnangv nor, maaih deix zuqc daic, maaih buo dauh zuqc daic orqc, maaih dauh ong, maaih dauh gux caux i dauh fun zuqc daic. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Mv baac naaic ninh mbuo daic deix naaic, ninh mbuo nyei story fai ninh mbuo nyei maengc nor gauh fatv njaaux taux mbuo ziex nyungc. Ninh nyei nqox caux jienv ninh yiem jienv, ninh mbuo mangc ninh mbuo fu'jueiv-faqv. Ninh mbuo gorngv daaih hnangv nor, naaiv mbuo haaix dauh doqc jiex mbuo hiuv nyei, yie nzaaux daaih gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo hiuv nyei orqc. Ninh mbuo, ninh nyei nqox caux jienv ninh nyei, ninh mbuo i hmuangv gox orqc, mangc ninh mbuo nyei faqv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv, janx gorngv douz zieqc loh, douz zieqc loh, heuc biaux, biaux. Ninh gorngv, naaic yie wuov bung mbong go gorngv maiv zieqc lorqc. Yie zuqc mingh dangh huox maaiz ga'naaiv. Wuov zuqc hnoi nor, douz zieqc jienv taux fatv deix orqc, mv baac ninh mv muangx, ninh mingh huox. Mingh 15 buon nyei ziangh hoc hnangv, ninh nyei fun heuc daaih gorngv, ong aah, nzuonx daaih dorh yie mbuo, yie mbuo daic loh, douz taux biauv nqa'haav nqaang aqv. Heuc jienv ninh gorngv jienv waac niouv jienv cie nzuonx orqc, nzuonx taux yietc norm block aav lamh taux ninh biauv mangc duqv aav lamh buatc aqv. Janx dangv nzengc, douz zieqc taux ninh biauv, zieqc nzengc ninh mbuo biauv. Ninh hiuv duqv ninh caux jienv ninh fun gorngv waac nyei oc, liuz za'naaic haiz sekv dangh oc, douz zieqc mi'aqv. Mv baac ninh citv lorz naaic duqv daaih, feix duqv daaih ninh mbuo biaux cuotv mi'aqv fai ni, biaux cuotv fai ni, lorz ziex hnoi nyei, lorz gorx a'hnoi ninh mbuo se hiuv duqv gorngv m'deix oc, m'dauh gux caux m'deix i dauh fun daic yiem gu'nyuoz mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mv muangx donv nyei waac heuc mbuo biaux, heuc mbuo biaux nor oc. Hnangv nor meih hnamv gaax m'dauh ong oc, ninh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv douz daaih. Ninh nyei m'zing buatc douz daaih ziex hnoi aqv. Janx gorngv mbuox ninh mbuo zuqc suiv aqv. Mv baac ninh gorngv oc, yiem ga'ndiev ninh gorngv, yie hnamv gorngv nyei auv, mv baac yie mv sienx gorngv douz naaic haih taux yie mbuo laangz. Yie mv sienx gorngv douz naaic haih biu jiex wuov ndoqv, weic zuqc yiem naaiv ziex hnyangx aqv, mv buatc jiex douz hnangv nor. Hnangv ih zanc gorngv mbuox mbuo nor, Yesu daaih, Yesu daaih, mbuox mbuo gorngv zuqc gorngv hnyouv guangc zuiz gan longx Tin-Hungh. Maaih deix gorngv yie mv buatc Yesu daaih gorngv duqv ziex hnyangx oc. Hnangv nor ih zanc weic zuqc mienh mv sienx oc, Yesu daaih ziouc zaih mi'aqv. M'daaih hnangv Noyaa nyei ziangh hoc nor, Noyaa longc 120 hnyangx donv taux ninh mbuo gorngv hnyouv guangc zuiz, gorngv hnyouv guangc zuiz oc. Yesu daaih, ninh gorngv nzangv yiem wuov mbong, wuom oix yiemx. Mv maaih haaix dauh muangx oc. Mienh daaih yiem daaih nongx deix deix, liemh zeih wuom taux daic nzengc, zengc hmuangv doic hnangv. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv mbuox mbuo unbelief oc. Mv muangx waac, mv muangx mienh kuinx nyei waac, mv muangx mienh donv nyei waac naaic, mv daan gorngv zuqc daic, mv baac zuqc hoic ziex nyungc. Maaih mienh nyei biauv oc, zuqc douz zieqc nzengc. Janx nziouv nyei gorngv mbuox oc, heuc bienh ga'naaiv biaux, bienh ga'naaiv biaux. Maaih mienh muangx waac deix bienh nzengc aqv, zengc nor biauv-kungx. Mv baac maaih mienh mv sienx gorngv douz haih daaih taux ninh mbuo biauv nyei mienh. Ninh mbuo daaih mv gunv taux haaix nyungc oc, liemh douz haih taux weic zuqc ninh mv sienx mienh gorngv nyei waac, mv sienx m'zing ganh mangc jienv nyei mv baac zungv mv sienx. Liemh douz daaih za'naaic zieqc nzengc ninh mbuo biauv, zieqc nzengc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zungv haih dorh deix ga'naaiv suiv mingh nyei, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv sienx mienh donv nyei waac. Naaiv gorngv taux gorngv the consequence of unbelief. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh yaac hnangv nor. Yesu daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei maengc gengh ndongc naaiv kouv zaih bun mbuo mi'aqv. Yesu daaih ziouc zaih bun mbuo, qiex dangx nyei ziouc yaac zaih bun mbuo. Naaiv Tin-Hungh njaaux taux nyei yiem nyei maengc dongh norm buoqc zaangc. Mv baac Tin-Hungh yaac njaaux nyungc-nyungc oc. Meih sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, meih sienx Tin-Hungh mienh, meih sienx gorngv nyungc-nyungc oc, Tin-Hungh goux jienv nyei fai? Mbuo sienx naaic nyei oc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh naaic sovereign oc, in the midst of the destruction naaiv oc, Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie oc, Tin-Hungh njaaux camv nyungc nyei yie, mv baac aengx yietc nyungc naaic ninh njaaux taux gorngv nyungc-nyungc naaic jiex jienv mingh. Nyungc jiex jienv mingh oc, mbuo buatc maaih mienh maaih biauv liemh zeih douz zieqc nzengc mi'aqv. Maaih mienh maaih ziex nyungc jaa-sic oc, liemh zeih zieqc nzengc mi'aqv. Mv gunv haaix nyungc baac mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, m'deix naaic mv maaih haaix nyungc haih siou duqv oc. Nduqc nyungc mbuo haih siou duqv naaic, mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei hnangv. Nyungc-nyungc jiex nzengc, nduqc nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic hnangv nor. Maaih mienh ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo maaih domh biauv naaic, hnangv yie gorngv oc, maaih deix ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, zoux domh ndie-sai mienh yiem mbuo nyei laangz naaiv oc, ninh mbuo biauv naaiv gengh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo gengh hlo gormx fungc aqv. Mv baac douz zieqc nyei gu'nguaaic oc, zieqc nzengc zorqv mbuo mangc taux nor mbuo buatc aqv, maaih ziex norm dorngx naaic hnangv nor liemh zeih zieqc nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh mbuo maaih Tin-Hungh, ninh mbuo yaac maaih insurance oc, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux, mv baac ninh mbuo haih mangc duqv tong gorngv nyungc-nyungc naaic hungh hec gorx jiex mingh. Nduqc nyungc dongh haih yietc liuz yiem naaic zoux weic Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, mv daan hnangv mbuo nyei maengc naaic gauh jienv jiex oc, Tin-Hungh njaaux taux naaic. Maaih deix mienh biaux duqv cuotv ninh mbuo maengc oc, mv duqv ga'naaiv, mv baac yie buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, o, laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo maaih maengc. Maaih dauh yie buatc ninh gorngv, yie nyungc mv maaih, maaih norm cie, aengx maaih dauh juv hnangv. Haaix nyungc ndortv nzengc, nyungc mv maaih, zeiz dauh juv caux dauh norm cie hnangv. Zoux gong nyei ga'naaiv jaa-sic ndortv nzengc aqv. Mv baac gengh laengz zingh haic Tin-Hungh yie maaih maengc ziangh. Maengc naaic gauh jienv jiex. Mv maaih maengc naaic mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Maaih maengc naaic diuh nyungc mbuo corc haih zorc nyei, haih zoux nyei. Tin-Hungh njaaux taux yie gorngv mbuo nyei maengc naaic jienv haic, gauh jienv jiex nyungc-nyungc oc. Mv zeiz naaiv mv daan hnangv. Tin-Hungh mv daan njaaux naaic yie hnangv. Tin-Hungh njaaux yie gorngv heuc zuqc mangc taux mienh nyei sic, mv dungx mangc taux meih nyei sic. Focus on other and others' needs. Mv dungx mangc taux mbuo ganh nyei. Mbuo buangh zuqc nor mbuo gorngv, o, gengh se haaix nor mbuo liemh mingh wuov huox maaiz nzengc wuom仓, mangc gaax wuom mbuo ganh duqv tengx mbuo ganh oc. Mbuo zeiz lorqc, mbuo zuqc guai deix, zuqc maaih wuom mbungh jienv, zuqc maaih ga'naaiv nyanc mbungh jienv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz mbuo nyei gong oc. Mbuo nyei gong naaic mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor tengx duqv mienh, dongh mienh buangh zuqc kouv naanc nyei mv deix naaiv, mbuo lorz qangx mbuo Tin-Hungh nyei jauv nor mbuo. Mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ganh nyei sic oc. Yie ndongc haaix zuqc nzuonx mangc gaax yie biauv mv waaic fai mv waaic fai. Mbuo mangc taux dongh mienh dongh ninh buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, mangc taux mienh nyei sic, mangc taux mienh qiemx nyei jauv, mbuo hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo oix mangc nor, dangh mbuo njiec ga'ndiev mingh, mbuo mangc taux nor mbuo buatc aqv ih hnoi naaic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv gorngv mbuo, mbuo mangc taux naaic, mv daan naaic hnangv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic, mbuo yaac zuqc jangx taux gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Njaaux taux yie oc, Janx nyei waac gorngv heuc trust nor aqv. Zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih bungx hnyouv haaix dauh? Weic naaiv yie buatc sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo nyei respond, ninh mbuo dau dongh wuov douz zieqc mbuo nyei laangz ganh nyungc nyei caux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor, feix duqv naaiv, feix duqv wuov, guaix naaiv, guaix wuov, weic naaiv, weic wuov nyei fai orqc? Mv gunv weic haaix nyungc baac, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, goux jienv mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo nyei maengc, liuc leiz mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, fih hnangv nyei orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh njaaux taux yie gorngv mbuo zuqc daux gaux. Daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, daux gaux weic mienh, daux gaux, mv daan hnangv, mv daan gorngv daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv orqc, mv baac daux gaux weic mienh buangh zuqc nyei sic. Zorqv mbuo buatc mienh buangh zuqc nyei sic gauh hlo deix nor, buatc mbuo buangh zuqc nyei sic faix mi'aqv. Weic naaiv dauh buoqc zaangc baac yie oix mbuo yietc zungv njiec ga'ndiev mingh, mbuo nyanc baac hnaangx mbuo njiec mingh mangc dongh mienh buangh zuqc dongh gauh kouv jiex mbuo nyei sic wuov deix. Ninh mbuo mv maaih muoz-doic goux ninh mbuo, mv maaih nyaanh maaiz dorngx bueix dorngx nyei mienh. Ninh mbuo mv maaih muoz-doic, ninh mbuo mv haih biaux go nyei mienh. Mbuo m'zing buatc liuz nor orqc, mbuo hiuv duqv gorngv orqc, Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo. Zeiz lorqc, mbuo zuqc daux gaux, mbuo yaac zuqc mbenc nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv orqc, mbuo mv haih biaux haaix nyungc orqc. Douz naaiv nor mbuo haih biaux nyei. Yie buatc taux nyungc, yie haiz maaih deix mienh, yie mbuo muoz-doic haaix dauh heuc nzengc aqv. Yie mbuo maaih muoz-doic haaix dauh haiz nor haiz nzengc aqv. Mbuo mv biaux daaih naaiv fai, mv biaux daaih naaiv fai, maaih deix gorngv heuc mbuo bienh jienv ga'naaiv faaux, yie gorngv yie fai oix mingh ndiev liuz, aav daaih aengx Saturday aengx biaux, aengx niouv jienv cie nzuonx naaiv naaic go haic, mv siau. Mv siau, ninh gorngv meih mv biaux daaih naaiv, meih mv biaux daaih naaiv. Yie gorngv meih haaix nor haih biaux duqv ndutv orqc? Yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei orqc, mbuo mv zeiz gorngv biaux, mv baac mbuo zipv orqc, mbuo mangc taux naaiv deix sic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv haih biaux deic nyuoqc nyei douz orqc. Naaiv hnangv nor nyei, mv baac mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei fuqv, tin-dorngh nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv mienh orqc, mbuo buatc liuz naaiv douz haeqv mbuo nyei, mbuo yaac gamh nziex nyei. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei mangc naaiv hnangv nor. A'ndorm yie njaaux taux nyei sieqv wuov dongh yiemc Ging-Sou, Da'nyeic Zunh Doic Douh Sou da'4 zaang, da'7 zaang da'14 yiemc. Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox Saa^lo^morn, ninh gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem wuov gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo muangx longx naaiv oc. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv yie nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh, dongh gan yie nyei mbuox wuov deix oc, mbuo gan hnyouv mbuo gorngv mbuo zoux Yesu nyei mienh. Naaiv Tin-Hungh fiev daaih bun I^saa^laa^en Mienh oc, mv baac bun taux mbuo hnangv nor. Se gorngv yie nyei mienh, haaix nyungc Tin-Hungh mienh, sienx Yesu nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox, ninh nyei mbuox heuc, mbuo heuc Yesu nyei mienh. Da'yietv oc, mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh yaac guangc mbuo zoux nyei waaic sic. Ziouv yiem gu'nguaaic ziouc muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac, yaac guangc mbuo nyei zuiz, yaac zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo buatc nyei oc, mv daan mbuo nyei deic-bung houv, mbuo mangc taux oc, mbuo mv norm buoqc zaangc naaiv maaih ziex nyungc. Yie buatc taux Laauh Guoqv oc, ninh mbuo nyei ndaem-mbaaix oc, wuom cuotv oc, ziangh laangz ziangh laangz ziex laangz nyei mienh oc, guaatv mbaang nzengc. Guaatv nzengc mienh. Mbuo naaiv corc maaih dorngx biaux, maaih hungh jaa tengx. Wuov naaic mv maaih nyungc tengx, mv maaih hungh jaa tengx, mv maaih nyungc oc. Ninh mbuo mv maaih biauv yiem, zueiz jienv ndau ndoqc hlen, zueiz jienv ndau laangh hlen zuov hnangv, mv maaih dauh dorh hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Haaix nyungc ninh mbuo maaih nyei guaatv nzengc. Yie sienx gorngv mbuo buatc nyei. Mv maaih mienh tengx, mv maaih muoz-doic tengx, mv maaih haaix nyungc tengx. Ninh mbuo zoux zueiz jienv wuov ngorc hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo nor zoux, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc dorh dongh mbuo maaih nyei mingh taux bun dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic lorz qangx mbuox taux kuv fienx nyei jauv, weic lorz qangx mbuox taux Tin-Hungh hnamv nyei jauv bun taux ninh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv maaih dorngx kaux, mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo ndau kaux naaic, mbuo nyei kaux naaic kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuo kaux mv wuonv lorqc. Nzunc baav naaic mbuo mv faix fim nor, mbuo zoux sic, mbuo dau dongh mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Deix baav mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo dau nyei sic haaix jangx mbuo mv maaih Tin-Hungh, mv kaux Tin-Hungh nor, nyaiv nyiuv nyei tiux biaux oc. Yaac fih hnangv nyei, njaaux taux gorngv mbuo zuqc guai nyei oc. Mv zeiz gorngv janx heuc biaux simv, mv baac mbuo gorngv yie bungx hnyouv Tin-Hungh mv zuqc biaux lorqc, yaac mv zeiz. Mv baac mbuo zuqc guai nyei, mbuo mangc jienv douz daaih, mv zeiz gorngv oc, maaih dauh mienh wuov, wuom daaih ninh zueiz jienv zuov, liuz mienh daaih mbuox ninh, wuom yiemx aqv, wuom yiemx, biaux, biaux, biaux. Ninh mv biaux. Wuom yiemx jienv faaux hlang aqv, ninh faaux biauv-ngorh mingh zuov jienv. Janx dorh jienv nzangv daaih heuc biaux, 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 ninh corc mv biaux. Yiem biauv mi'aqv, ninh faaux ndiangx gu'nguaaic zuov jienv. Janx dorh jienv cingx daaih biaux, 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 yie mv biaux, yie zuov Tin-Hungh. Zuov taux ninh daic mingh, ninh naaic gaax Tin-Hungh zoux haaix nyungc njoux yie. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, yie bun mienh mingh donv meih, bun nzangv mingh lorz meih, bun cingx daaih mingh tor meih. Yie zuqc aengx gorngv haaix nyungc mbuox meih oc. Ih zanc nor mbuo buatc mbuo nyei douz hnangv nor, janx bungx fangx mbuo, mbuo mangc, mbuo ganh nyei m'zing mangc jienv buatc douz. Mienh daaih taux ngaengv gaengh gorngv douz. Janx gorngv daaih douz zieqc, hungh jaa gorngv douz zieqc, heuc meih, meih mv muangx oc. Maaih haaix dauh haih gorngv duqv meih muangx? Ih zanc nor yie gorngv taux mbuox mbuo Yesu gorngv nyei waac, ninh gorngv heuc mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbuo maiv duqv Yesu haaix zanc daaih. Sorng mbuo mv mbenc ziangx orqc, naaiv dongh mbuo oix zuqc yiem nyei yietc liuz yiem nyei deic nyuoqc douz naaic gengh kouv haic. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv zipv ninh nyei kuv fienx njoux en daaih mbuo mv zuqc dingc zuiz. Naaiv naaic Tin-Hungh njaaux taux yie orqc, yiem douz zieqc laangz Tin-Hungh njaaux yie nyei. Tin-Hungh njaaux haaix nyungc mbuo, maaih camv gorngv ninh njaaux yie sienx gorngv orqc, mv baac naaiv naaic ninh njaaux nyei naaic hnangv nor. Yie oix dorh deix dongh Tin-Hungh njaaux nyei daaih kuinx mbuo, orn mbuo, se gorngv mbuo haih mangc duqv buatc douz zieqc yiem mbuo nyei laangz, mv baac Tin-Hungh hnangv nor njaaux mbuo nor, mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx orqc. Liuz nor, nyanc singx hnaangx naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux norm fifth Sunday mbuo juangc jienv nyanc. Nyanc singx hnaangx naaic weic haaix nyungc orqc? Nyanc singx hnaangx naaic weic mbuo jangx taux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 33 orqc, ninh hnangv nor gorngv, Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh zorqv norm njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc daaih nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc, mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. Se gorngv meih mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc naaiv nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv orqc. Naaiv hnangv nor, da'yietv mbuo mangc taux nyanc singx hnaangx weic jiu tong caux Zaangc Diex. Nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Weic Matv^taai Sou orqc, 26 zaang 26 mingh taux 27 orqc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh maeqv nqoi daaih bun ninh sai-gorx mbuo nyanc. Ninh mbuo zipv nyanc liuz orqc, ninh mbuo gorngv, Naaiv naaic yie nyei sin. Yesu ninh gorngv ninh aengx zorqv zaanv daaih, ninh gorngv, Naaiv naaic se beiv taux yie nyei nziaamv. Naaiv naaic Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo zipv liuz zorqv daaih nyanc orqc, gunv nyanc gunv hopv, weic hnangv nor zoux bun ninh mbuo muangx waac. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv da'yietv jiex nyungc orqc, benx fangx gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc orqc, nyanc singx hnaangx orqc, weic mbuo jangx taux mbuo maaih jiu tong caux Ziouv. Sorng maaih jiu tong maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv sienx Yesu mienh mbuo mv nyanc singx hnaangx orqc. Nyanc singx hnaangx naaic weic zuqc mbuo benx Yesu mienh, mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 41 mingh taux 42 gorngv, mienh camv nyei sienx Bide nyei waac ziouc jiex wuom nyei leiz. Nyanc singx hnaangx mienh orqc, benx jiex wuom nyei leiz mienh. Ninh mbuo sienx liuz Yesu jiex wuom nyei leiz, dongh wuov hnoi maaih leiz, maaih leih mv go 3000 dauh mienh tim bieqc gong-zoh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh njaaux nyei leiz yaac lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov. Mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou njaaux taux camv nyungc nyei nyanc singx hnaangx. Da'yietv nyungc orqc, nyanc singx hnaangx nyei mienh benx ziemx wuom nyei leiz mienh. Da'nyeic nyungc orqc, ninh mbuo benx muangx waac nyei mienh, muangx Tin-Hungh waac mienh. Zorqv weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac orqc, ninh mbuo juangc jienv maeqv njuov. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyanc singx hnaangx orqc, biux mengh taux gorngv mbuo benx, mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih, ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo zuov jienv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv yaac maiv hopv ninh nyei nziaamv, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc. Haaix dauh nyanc yie nyei orv yaac hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh nangh daaih, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv caux hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh, yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Naaiv Yo^han Sou da'luoqc zaang 53 taux 58. Nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Yesu nor mbuo nyanc orqc. Sorng mbuo mv nyanc bun cing mbuo mv sienx. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo mv nyanc naaiv bun cing mbuo maaih buonc orqc. Nyanc naaiv maaih eix leiz gorngv sienx orqc. Sorng mbuo nyanc naaiv bun fangx mbuo gorngv mbuo sienx Yesu. Mv nyanc bun mbuo bun fangx gorngv mbuo mv sienx Yesu. Naaic hnangv nor fangx bun mbuo naaic hnangv nor mangc hnangv. Jienv nyei bun mangc zorqv mbuo doqc Yo^han Sou 6 zaang naaic hnangv nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic weic mbuo sienx kaux Yesu, caux Yesu juangc maengc ziangh, juangc jiu tong, hnangv nor mbuo nyanc naaiv bun fangx naaic mbuo hnangv nor mangc taux. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei nyanc weic zuqc haaix nyungc? Mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv goiv yienc nyei maengc oc. Mv zeiz gorngv mbuo, naaiv naaic Ging-Sou gorngv, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zuiz mbuo nyanc. Mv zeiz gorngv mbuo puix duqv nyanc, mv baac zuqc nyanc puix duqv. Nyanc puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, bun mbuo taux mv zeiz gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 16 gorngv, meih mbuo weic wuov norm laengz zingh nyei zaanv, laengz zingh ninh Tin-Hungh, mbuo ziouc hopv. Mbuo maaih buonc juangc Giduc nyei nziaamv mv zeiz? Maeqv nqoi njuov nyanc wuov zanc meih mbuo maaih buonc juangc Giduc nyei sin mv zeiz? Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 16 yiemc, zeiz nyei. Mbuo nyanc naaiv naaiv maaih buonc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor. Sortv maaih deix mienh gorngv hnangv nor naaic, yie mv oix nyiemc zuiz, yie oix baamz jienv zuiz, yie mv nyanc oc. Nyanc naaiv daaih Tin-Hungh dingc zuiz nor. Hnangv nor nor yie mv nyanc. Bun cing gorngv mbuo mv nyanc, bun cing gorngv da'yietv jienv jiex mbuo zuqc nyiemc zuiz, zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Nyiemc liuz zuiz mbuo nyanc nor mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zuiz. Liuz wuov zanc mbuo nyanc liuz nor, bun cing gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyanc singx hnaangx naaic hnangv nor. Nyanc singx hnaangx naaic sienx Yesu nyei mienh mbuo zoux weic biux mengh fangx gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo duqv Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz, mbuo zieqv duqv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zorqv qangx daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zorqv qangx daaih caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic, mbuo mangc nzuonx Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mangc ih zanc Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mangc Yesu oix zoux nyei nqa'haav hingv nyei maengc. Mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc naaic, fangx naaic bun mbuo hnangv nor nyei, jangx taux Yesu zuqc daic div mbuo nyei zuiz. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Hnangv jiex gorngv mbuo douz zieqc wuov deix dauh Janx mingh, ninh mbuo siev ninh mbuo maengc oc, weic ninh mbuo njoux baeqc fingx mienh nyei maengc. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo njoux ziex dauh oc, mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux weic zuqc ninh hnamv jienv ninh mbuo mauv naaic ninh mbuo oix njoux. Mv baac Yesu daic njoux lungh ndiev mienh. Nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo mv daan gorngv mangc jiex daaih nyei, mangc ih zanc, mangc wuov ndaangc hoz nqaang oc, mangc Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Nyanc singx hnaangx bun ziangh hoc mbuo zaah mbuo nyei hnyouv. Dangh mbuo haiz nzung oc, nyienz jienv nzung liuz wuov zanc hnoi nor mbuo daux gaux liuz, mbuo sai juangc jienv nyanc. Weic zuqc haaix nyungc? Norm ziangh hoc naaic bun mbuo nyiemc mbuo zuiz, bun mbuo zaah taux mbuo nyei hnyouv, liuz bun mbuo nyanc puix Tin-Hungh oc. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo, naaiv hoc mbuo maaih qangx oc, juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Hnangv nor, liuz nor mbuo bun qangx mbuo nzung nyienz jienv oc. Liuz nor mbuo longc ziangh hoc daux gaux yiem mbuo ganh nyei maengc, zaah mbuo ganh nyei maengc. Haiz taux mbuo horpc, mbuo buatc taux oc, haiz nyei jauv cuotv nyei sic, haiz taux kuv fienx nyei jauv zaah gaax mbuo nyei maengc. Ziouv aah, yie mbenc ziangx fai? Yie simv duqv cuotv wuov yietc liuz mv daic nyei douz-koiv nyei fai? Fai yie gamh nziex yietc liuz mv daic douz-koiv nyei fai oc? Naaic jienv nyei mbuo maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux.